Көр бу мин илдьэ сылдьабын. Иккис сылыгар барда бу быһа. 65 Г. Карельская береза, рога горного барана. Бу дьэбинирэр тимир хэптэ. Бу дьэбинирэр тимирим миэхэ бу маннык илдьэр. Көрүҥ бу холобура хайаабытый. Этэллэр да били быһах хытааран дьэбинирэн аллайын диэн. Быһах хытааран дьэбинирэр хэптэ. Туттуллар быһах өрүү наара бу курдук үчүгэйдик илдьэр. Кини кырата хараарыан сөп. Ол иһин кинини наар хытыылыы илдьэр бахан кини үчүгэйдик илдьэр. Онтон олох Олох дьэбинирбэт иин быһахтары баҕарар буоллаххытына холобура эһи бу чаха 12-тын хаалыаххытын сөп. Бу манныктар бааллар Егор Федоров быһахтара, олом мощный быһахтар. Бу Егор Федоров быһахтара, кстати, биһиэхэ эрэ баар, биһиэрэ маҕаһыынытыгар баар. Атын маҕаһыыҥҥа атлана турарын көрдөххүтүнэ, биһиэхэ этэҕит. Хэптэ. Биһиэхэ ол биһиэтин хайыххытый да. Просто оттон биһиэхэ эрэ атланар диэн этэбин. Кини буллаана Ил Дархан стипендиаты буола сылдьыбыта, олоххо олоҥхо кыайыылааҕа уоннаттан конкретно бу быһаҕынан дьарыктанар буолан быһахтарыгар туохтар гарантиялары эмиэ биэрэр. Ону үрдүнэн элбэх биһиэхэ үчүгэй баар маастардар бааллар. Бу тимириттэн эмиэ тутулуктаах 40 Х13-тер бааллар, Х12 Тимов диэн бу тимир ааты хэп. 40 Х13 диэн кини полная нержавейка. Өрүү хыттаан туох. Уонна та быһаҕы үчүгдүк харайа кыдьарга хэптэ эһиги посудомойка агуохтааххыт. Ууга быраҕан бүспэппит, инчэтэн бараммытлан маннык симэн бүспэппит да. Оннук эмиэ хааннык хоччото хоох хэптэ. Саха быһаҕа барын тулуйуохтаах саха быһаҕа дьэбинирэ суохтаах диэн ити ымыйа уруут биһиэхэ барыта дьэбинирэр быһахтардаах этибит. Кэнники хайдан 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 оттон бу дьэбинирбэт быһахтар эмиэ баар буолбуттара. Ол иһин өскөтүн иһи саха быһахтаах буллахытына көрүнэ сылдьын. Оһуобай. Бу киһи таҕысты киирдэ таҕыстын. Таҕысты киирдэ. Киһи манна киһиргээн Бу. Сылат манна киирэ алабыт. Туох таас буспатах. Бүгүн бултаан кэллибитэ. Конечно, аар тайҕабыт бэсибэтэ, но зато сынньанан кэлбит. Ити курдук. Просто биирдэ быраҕан көрдөрөбүн да мин просто биирдэ эрэ быраҕан. Билин хүрбэни быраҕабын көрөн биһин. Хүрбэни быраҕабын. Күндү доҕоттоор. Сүрбэ. Аанньаан этим. Йоо, каһатана абыты боллар ныр крутой болуҥ этэ. Чэ боллун, баара баарынан киллэрэ. Чара, бүгүн эһиэхэ герой болуоҕа Романов YouTube channelга Байдам Хаҥалас уола торжественно маны киниэхэ туттарабын. Онуттан покаларын миин ахтыман Билэбин миин таптыыргытын быдан. Да. Кэпсээтин да. Мин хайдах курдук эн быһахтары үчүгдүк билэргин тимирдэрин тохторун. Оттон олох кылгастык кэпсээтим. Барын лаахым диин. Аша просто быһах хайдах Ото вообще бу номох маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ уолаттар олох үчүгдүк кэпсээн консультациялаан биэриэхтэрэ если что том том хороҕор туох дииллэр дии бу быһах буоллаҕына туох Гарри Поттер били палочкатын курдук эйигин талар дииллэр дии онотон хороҕор эмиэ мин туохтуун хороҕор оннук хороҕор оттон били ким биир ананан кэлэр бу бэлэх буолар дии кэлэ сылдьарын бу дьэбинирэр быһах икки сылыгар баран эрэр бу тутта сылдьар буоллахына кини Туох да буолбат. Это санан маннык арый серьезнайдык кэпсиир буоллаххына холобура бу быһахтар бааллар дии. Олох сыппаабат быһах наада. Сытыыттан сытыы буолан иһэр быһах наада диэн. Инник быһах вообще олоххо не существует. Холобура иһин бир хас биирдии быһах минустаах уонна плюстаах буолар. Өскөтүн бу да миэхэ буллаҕына бу плюһа диэн тымнаҕас тимирдээх. Ол эбэтэр буллааны кинини һымнаҕас тимирин тоҕо сөбүлүүнүй да. Тоҕо диэтэр кинини түргэнник хытылыахха сөп. Иккис минуһа диэн кини түргэнник хыппыыр. Үһүс минуһа диэн кини дьэбинирэр. Ол бар. Ол эрэн балар сыаналара чэпчэки, цена качество диэн хайдыыр. Онтон боллаҕына манныктар эмиэ бааллар. Дьэбинирбэт диэн. Дьэбинирбэтин быллааны холобура кини һымнаҕас буолар. Уонна былаана туох булуон сөп. Сатыыр киһи аһатыыр ол тимирдэри оҥороругар хап. Дьэбинирбэт диэн 40 х 13, 90 х 18 диэн. Х диэн биһиэхэ хром. Тимирбитигэр хром маннык кутан биэрэллэр, илэбэн биэрэллэр. Да? Оччоҕуна кини дьэбинирбэт буолар. Хап. Онтон Х12 МФ диэн бар. Хаамай кытаанах тимирдэр. Хап. Х12 МФ диэн кини хыппаабат мээнэ. Ол эрэн кини минуһа да, единственный минус кини сытыыларга эрэйдээх оҕус буолар. Уонна холобура баҕар үчүгдүк хатарбатах, үчүгдүк оҥорботох буоллаҕына кини тостумтуо буолуон сөп. Аһары кытааҥаттан. Но үксэ билигин биһи бу улуу уустарбыт хатыыллар. Х-12 билигин манна бу республика күрэхтэһэр быһахтар Х-12 Тимовтар күрэхтэһэллэр. Холобура, кинилэр кыайаллар, кинилэр биилэрин өр туталлар. Кинилэр баллаана полунержавейка диэн, ари хрома аҕыйах буолан полунержавейка диэн буолар. Но в простонародье буоллаана кини нержавейка курдук ааҕыллар. Кинини көрө сылдьар, ыраастыы сылдьар буоллаххына, кини дьэбинирбэт быһах диэн буолар. Ол эбэтэр биһиэхэ оннук быһахтар манна буолунайдар Х-12 40 хаалар да бааллар, 95 Х-18 диэн бар. Эмиэ баҕар аһыан туора маннык туох курдук истэргит буолуо, но бу маннык хайыырга диэн уопсай маннык туора маннык өйдөбүл баар буоллун гына эһээ кэпсиибин сөп. Бу холоро миэхэ бу быһаҕын дьэбинирэр һэ. Бу олаата кини куһаҕан быһах диэн буолбатах. Кини просто дьэбинирэр диэн. Пахай бу дьэбинирэр быһахтар эбит диэн оннук крест турар арыйсыа соҕус диэн. Холобур аллааны бу алтын бес гын үчүгэй диэн, бу дьэбинирэр тимирин үчүгэй диэн кини кытаанах буолар. Кини подвижный металл диэн ааҕыллар. Ол эбэтэр биһи тымныыбытыгар эмиэ кини тулуйар тимир буолар холобура. Атыттар баҕар тостон хаалыахтарын өһөп буоллаҕына да тымныыга бу кини оннугу тулуйар. Бу онон диэн сөбүлээбиттэр урут хэп. Вот. Оннук курдук ол иһин оттон быһаххытын ыларгытыгар былаана вообще бу тимириттэн буолбакка киһи маннык тутан көрөр хэп. Холоро илиигэр олороруттан хаҕалаанан талыахтааххын. Сорохтор кэлэллэр онно нумру крутой түүрдэн 5 тыһыынчалаах 5 тыһыынчалаах быһахтан миэхэ биэрин кини крутой буолуо, кини хытыы буолуо, кини хаһан да хыппаабат буолуо диэн ылаллар. Хоох оннук буолбатах. Кини сыппыыр, кини алдьанар, кини эмиэ быһах боростуой хэп. Кини буллаана туох уратылаах буолун сөбүй да бу маннык холобура манна тибиһэ маама муостаах туора гравировкалаах булааны кини оннукка сыаналаах буолар ол иһин холобура өскөтүн иһи таларгытыгар илиигитинэн талаҕыт холобура көрдүгүт бастаан визуально көрдүгүт сөбүлээтигит уонна тутан көрдүгүт да бу ман бу миэхэ илиибэр еще бааты олорор удобный эбит диир буоллахытына ол аата эһи быһаххыт буолар а не то ханнык быдан сыаналааҕа уонна крутой диэн буолбатах Чэ ити курдук. Барыгытыгар үчүгэй баа бассар быһааҕы, дьолу-соргуну уоннуттан өрүү биһи каналбытын көрүн. Бүгүн оттон бу Байдам эмискэччи түргэн YouTube уһулан саҕалаата. Оннуттан көрүн уонна хайҕаан биэрин. Наһаа араас үөҕэн киирэн барыман хэп. Эмиэ үөх да үөх. Ээ чакка эмиэ үөҕүллэ алар эппин дии Байдам. Коля диэн наһаа үөҕүллэр киһи. Сылдьабыт. Ата бүгүн тугу көрдөрүөхпүтүн сөбүй диэн толкуйдаан бараммыт, бу тэрилтэҕэ билигин син биир үлэ хаһан да тохтообот. Холобура, тутуу сезона сайыҥҥы эрэ кэмҥэ дииллэр, сорох дьоннор оннук хайдах да буолбат. Билигин буоллаҕына үлэ бөҕөтө бара турар. Холобурата биһи хайдах гынабытый да туох диэн буолар ха бастакы поток, иккис поток, онно үһүс поток диэн араарабыт ха. Ол эбэтэр хайдаҕый? Бастакы потокка киирэр били сайыҥҥы кэм ха. Сайыҥҥы кэм, ол эбэтэр били Май, июнь, июль диэбит курдук ха. Ити үс ыйга киһи отон дьиэни максимум тиһэҕэр дылы тиэрдиэн сөп диэн. Фундаменыттан хаҕалаан, били инженернай коммуникациятыгар тиийэ сөп. Онтон иккис поток буолар. Онтон иккис поток диэн били параллельно же июль ыйтан саҕаланыан сөп. Июль, август, сентябрь октябрь түөрт ыйы киллэриэххэ наада. Тоҕо диэтэр били параллельно син биир үлэ барар буолан биир ыйы эбэн биэрэбит, допустим, да. Оччоҕуна июль, август, сентябрь, октябрь. Ити буоллаҕына иккис поток буолар. Иккис поток били маннык хааһа да саламаат закаһа бартан ылан испэххин. Конкретно бу заказчиктарга этэҕин эһэ буоллаҕына иккис потокка туттараҕыт. Ол эбэтэр бу июль ыйтан октябрь ыйга дылы дьиэҕэ тутуллар диэн. Онтон уже третий поток диэн буолар. Третий поток диэн уже зимний период строительства диэн. Ол ата кыһыҥҥы өттүгэр тутуллар. Оттон халлаан сылааһыгар били фундамент оҥоһуллар буоллаҕа дии. Бу сентябрь, октябрь, ноябрь да ыйга даже кутуллубут түгэннэр бааллар. Онтон ол кэмҥэ фундамена кутуллар, онно бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ дьиэ көндөйө тутуллар, онтон халлаан сылыйыыта же саас диэххэ да. Бу до начала же бастакы туох поток кэлэрин хаҕана били май ый иннинэ бу холобурата март-апрель ый туохха тан отделка инженерка оҥоһуллар кэмэ буолар. Билигин буоллаҕына биһиэхэ бу үһүс поток тугугар тон кыһыҥҥы тутуу өттүттэн. Дьиэлэри көрдөрүөхпүт. Ону мин маннык араарыахпын баарабын. Холобурата технология, тутуубут технологията араас-араас буолан турар билиҥҥи кэмҥэ сөп. Обычный брус буолбатах уже, сөп. Профилированный брус, но туга муннуктара диэххэ да, боростуойдук эттэххэ, муннуктара теплый угол оҥоһуллар. Сөп. Ол ону көрдөрүөхпүт. Каркаспытын хайаан даҕаны умнубаппыт. Уонна биир эмиэтэн дьон биһирэбилин ылла диэххэ да. Домокомплект. Домокомплегы көрдөрүөхпүт. Домокомплект бу туохтан теплый уголтан атынын кэпсиэхпит, уратытын, хайдаҕын, онутан тугун эстетично хайдах көстөрүн онно каркас диэбитин эмиэ кэпсиэхпит. Чабаддут. Так, Хатаска кэлэн турабыт. Маннаттан мин кэннибэр аҕыс даҕаны уоннаах, 80 квадратный метрэ профилированнай бруһунан дьиэ тутулла турар. Оннуттан бу 80 квадракка эһиги тугу батарыаххытын сөбүн кырдык кэпсиир буоллахха, тон арааһына хэп үс даҕаны утуйар хоһу батарыахха хэп. Билигин манна үс утуйар хос хэп. Үс утуйар хос, кухня гостиной, отдельный санузел, ону таһынан өссө били кыркый хос батан турар. Хэп. Кыратык көрдөрөр буоллаххына бу курдук буолар. Бу курдук буолар. Манан киирэҕин входная группа хэп. Биир хос, онно заказчиктар бэйэлэрэ Фантазиялара диэбит курдук, маны кытары холбоон холобурата манна мастер спальня курдук оҥоруохха сөп. Санузеллаах, туохтаах сөп. Бу буоллаҕына кухня, сөп. Бу гостиной отдельный. Сөп. Бу кухня, санузел, онно икки утуйар хос өссө эбии оҕолор киэннэрэ диэбит курдук сөп. Итинник курдук, оттон профилированный брус тугунан теплый угол хайдах буоларын билигин чугастан баран көрдөрүөхпүт. Профилированный брус бэйэтэ оттон били паастаах буолар дии. Паастаах буолар, ол иһин оттон бу үөһэ өттүн пааһа бу маннык ылыллан биэрэр. Хайдах теплый угол оҥоһулларый диэн этэр буоллахха, бу пааһа ылыллар, оннуттан иһигэр кини иһин биир мама папа били туох шиф-паас оҥоһуллан бар тахсар сөп. Уровена буоллаҕына ис өттүттэн да көрүөххэ сөп, тас өттүттэн да көрүөххэ сөп. Онно же туохтар мастер уолаттар бэйэлэрэ били хайдах табыгастаахтык көрөллөрүнэн оҥорон таһаараллар сөп. Оттон бу профилированный брус туга муннуга ханапаахаламмат диир буоллахха кини буоллаҕына бу муннуктара ханапаахаламмат буоллаҕа дии. Барыта пружинный узелынан таттарыллар. Оннуттан бу муннуктары бу паас паас көстөөддөр дии. Бу маны бартын хим биир тас өттүттэн ханапаахаланар. Ис өттүттэн кини ханапаахаланар, ханапаахаланар манна. Но маны хим биир дополнительно конопатигын наада. Вообще ханапаахаламмат тем буолбатаха. Оннук курдук. Маннык тугу кэпсиир буоллахха. Билигин ата бу дьиэ көндөйө кыралаан бүтэн эрэр. Өһү мастары түһүөхтээхтэр. Онтон уже крыша отделка үлэтэ кыралаан хааланыахтаах. Оннук курдук бу дьиэҕэ бу капитальные стены диэххэ да 15-тээҕинэн таҕыста. Онно бу уоннааҕынан тахсан иһэр. Маннык уровена хамнаабата эрэ кини үчүгэй. Бу маны иһирдьэ таһырдьа барарын көрөҕүн. Онно бу барытын биир размер оҥорон баран үөһэттэн түһэртээн иһэҕин. Онтугутунан үчүгэй буолааччы. Буолла элиэ кутурук. Элиэ кутурук диэн бу маннык буолар кини. Бу муннугу көрдөрүөм ха, бу халҕааһыны. Биһиэхэ оттон бу аҕыс метрэ буоллаҕа дии. 6 метрэ кэллэ. Оннуттан бу салҕааһыннар бааллар дии. Бу салҕааһыннар барытын онтон геометрично биир сиргэ халҕыһатыыбыт максимально. Оттон били дьиэ эстетикатын буортулаабаккын оннуттан геометрический метод сөптөөхтүк тахсарын гына барытын биир сиргэ оннук халҕыһатыыбыт. Так, Тускул районугар кэлэ сылдьабыт, Покровский тракт. Манна буоллаҕына каркасный дьиэтин тутулла турар. Ол каркасный дьиэ туттаралларыгар сүрдээх диэн бэйэм ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Туох диэххэ сөбүй? Каркасный дьиэтин били туга? Үчүгэй технология. Биһиги кыһыммытыгар бассар. Оннуттан бу Тускул районугар олорор дьоннорго особенно диэн этиэхпин сөп. Тоҕо диэтэр манна билигин пока газ суох дии. Онон үксүн били электрокотелунан олороллор, тугунан газгольдер чэ оҥостоллор да. Онон электрокотелга холобурата преимуществота хайдаҕа диир буоллахха, мин билигин бэйэм каркасный дьиэ олоробун эмиэ туохха Саталга 11 кварталга. Онно эмиэ газ суох дии билигин. Электрокотелунан олоробун. Оннуттан соседтары кытары били электрокотеллаах дьоннору кытары тэннээн көрдөххө, обычный бурууһунан били олорор дьоннор да туохтара расходтара два раза болар холуората да. Бу хаамый тыйыс саамай тымныыларга, тохсунньу тымныыларыгар тэннээн көрдөххө, мин төлөбүрүм икки төгүл кыра буолар ол буруус дьиэлэрдээҕэр электрокотелга уокка диэн буолар буоллаҕа дии. Ол иһин гааһа суох дьоннор тугунан каркас дьиэ туттаргыт быдан экономнай да буолан тахсыаҕа. Онно будущем дьиэҕит экстерьеригэр холобурата бу тас көрүҥэр диэн эттэххэ ынырык кырыһыай буолар. Хайдах да туоххайын кырыһыабай оҥорон таһараан дьиэҕин. Манна биһиги бу Тускулга то Тускулга бастакы каркас дьиэ буолар сөп. Биһи туппуппут именно. Уонна Покровские ворота икки каркас дьиэлээхпит өссө. Сөп. Ол иһин каркас дьиэ диэн каркас дьиэ холобура. Бу брус дьиэни холобура көрдөххүнэ тугунан кэминэн кини маннык хараарар. Син биир шлифовкалыахха, краскалыахха наада буолар. Онтон каркас дьиэҕинэн биир решение ылан бараҥҥын тем более билигин аныгы материал оннук элбэх, качествота даҕаны куһаҕана суох. Тускулга манна кстати сибиир дьиэлээхпит. Ону онтон билигин фасадын итэриэхтээхпит. Онно эмиэ көрдөрүөхпүт отон аныгыс выпустарга индия курдук. Маннык сайдиҥынан эмиэ обшивкалыахха сөп холобурата. Бу туханнык дьиэ турар этэ каркас диэбитэ дуу, туох эбитэ дуу. Холобурата сэндвич панелинэн туттан бараннар эмиэ маннык обшивкалаан биһэллэр кырыһабай оҥостук. Бу дьиэ, кстати, атыыга турар этэ. Бу дьиэ атыыга турар этэ 30 миллион буолаадый. Эмиэ тон үчүгэй баайы туох дии. Бу каркас диэн эмиэ маннык курдук оҥорон таһаарыахха решениетын ырык элбэх. Сөп, билигин маннаттан участок, үчүгэй баай участокка турар. Дьиэбит тутуллан тахсыаҕа. Оннуттан бу түгэнинэн туһанан да баҕар заказчиктарбыт көрөллөрө буолуо. Оннуттан заказчиктарбытыгар уопсайынан Барыларыгар күүстээх улахан махталбытын тиэрдиэхпин баара биһи тэрилтэ аатыттан. Тоҕо диэтэр отон бу биһиэхэ дьиэ заказтыыр буоланнар биһи үлэлээхпит. Биһи буоллаҕына дьиэ кэргэннэрбитин аһатабыт, бэйэбит отон бу үлэлиибит хамныыбыт. Онно уопсайынан оттон туох диэххэ сөбүй? Сөбүлүүбүт ото биһи тэрилтэ тэрилтэҕэ баар дьоннор бары диэххэ да бу дьарыгыра сылдьар дьарыкпытын билигин тахсан көрдөрүөхпүт. Так, Тускулга оттон бу үчүгэй баайы учаастакка кэлэммит бу каркастан дьиэ тутулла турар. Манна буоллаҕына оттон фундамеммыт буоллаҕына манна плита, предутепленная плита хэп. Бу манан туохтара инженерная коммуникацията барыта манан иһирдьэннэн барыахтаах. Ол каркас дьиэҕэ биир эмиэ плюһа диэххэ да. Эн истиэнэҕин үрдэтэн биэрэҕин, онно стяжкаҕын холобурата хайдах баар решениеннан бу мантан септигим ол онно да баар буоллаҕына били оҥорон таһаарыахпыт сөп диэн сөп. Бу маннык курдук дьиэни оҥорон таһаарыахпыт. Оннотон бүппүтүн кэннэ үчүгэйдик көрдөрүөхпүт. Гаражтаах сразу входная группа, высокие потолки, мансардный этаж эмиэ баар буолар. Бардын манна укпуппут. Оттон биһи манна туохтары кытары архитектор, дизайнер им барыта үлэлэһээддэр манна ол иһин оттон үлэлииргэ чэпчэки оҕус. Ол иһин олох улахан туох эрэ решениелаах дьиэлээх буоллаххытына архитектордары, дизайнердары эмиэ бу үлэҕэ киллэрэргитигэр Унуохатын баҕарабын. Биһиэхэ эмиэ үчүгэй, кинилэргэ эмиэ үчүгэй, бэйэҕитигэр эмиэ үчүгэй буолар. Так, ото манна үлэ аҕаламмыта бэйэтэ даҕаны аҕыйах күн буолла. Уолаттар ото бу заколотной түһэрбиттэр полностью. Онно ото билигин истиэнэлэрин туруортуу сылдьаллар. Барытын маннык бэлэмнииллэр. Проегынан көрө-көрө бу маннык суруйан иһэллэр. Маннык суруйа-суруйа урталыыллар, онно ылан барытын хомуйа иһэллэр. Хомуйалларыгар буоллаҕына тугунан на саморезах буолбат, на саморез вообще туттуллуо диэн буота, туттуллар иһин биир. Оннуттан туох 89% барыта тоһоҕо буолар. Тоһоҕо буоллаҕына обычный тоһоҕо буолбатах. Бу маннык курдук тоһоҕолор буоллар. Ершоной, оннуттан пистолетинэн сааллар барда. Бу курдук пистолеттер бааллар. Инник курдук үлэлиир. Сөп. Кылгастык көрдөрдөххө маннык сөп. Маны оттон өссө элбэхтэ көрдөрүөхпүт бу каркас диэни. Ол иһин отон биһигини кэтээн көрө сылдьарын. Ата бу сэргэлээххэ кэлэн турабыт. Манна буоллаҕына 10 аҥаар даҕаны 11-дээх домокомплект. Домокомплегынан тутулла турар. Домокомплект уратыта диэн туоҕуй да, кини буоллаҕына дьэ кырдьыктыы лего курдук хомуллар дьиэ домокомплект буолар. Кини буоллаҕына сразу туохха станокка бу чашкалары быһыллаллар маннык курдук. Оннуттан нумерациялаах буолар кини бэйэтэ. Ол онон көрө-көрө биһиги уустарбыт, маастардарбыт тутан хомуйан таһаараллар. Хөп. Онон оннук диэбит курдук. 10 аҥаардаан 11-дээх хөп. Ону таһынан киэн да киэҥ верандалардаах. Осайан то 100 160 квадрат верандаларын кытары хөп. Бу иннигэр-кэннигэр верандалардаах. Бу буоллаҕына билигин на стадии завершения диэххэ да уже балкалар түһэллэр эмиэ чугаһаан турар. Онотон кылгастык кэсээтэххэ итинник хөп. Хас биирдии киһи маннык хаама сылдьыбат ээ. Көрөргө курдук ото видеографпыт кырдык хайаат мандыраштаата. Ол иһин домокомплегынан хас биирдии киһи дьиэ туттубат, ону өйдөөн. Ким баар туттуон сөп дииллэр даҕаны, оннук буолбатах хайдах даҕаны. Бу 3 метра үөһэ туруом мин холобура сөп. Оннуттан кииргээн да хайаан да эппэппин, мин манан спокойно хаамабын сөп. Онтон Паша халла-халла бу манан маннык гына-гына халтыркай баайа эбит Сөп бу онно оллаҕына биһиэхэ туох входная группа манан верандаланар оннуттан бу киирии прихожка болар хап прихожка болар онтон дальше хос то бу хостору били чээн эттэххэ пока кырдык умуннум хап бу санузел им буолааты ду эхох бу прихожка Нургар бу хостоох. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта хос бар. Хэп, алта хос. Онно бу бу коридор курдук буолар бу манна хэп. Коридора эмиэ там хос курдук аахпаппыт буолуо. Алта хос диэххэ. Бу аннарааттан кухня гостиная совмещенный буолар хэп. То есть то есть манна буоллаҕына кухоннай, ол өттө гостиная диэбит курдук. Онно анараа өттүгэр верандалаах эмиэ киэҥ да киэҥ терраса. Выход на террасу диэн балконнай аннаныаҕа, хайыаҕа. Онон бу диэбиттэҕинэ эмиэ плитный фундамент манна теплый пол оҥоһуллуоҕа. Манна решение өссө элбэх. Скрытай электрика ол быһа. Бу домокомплекка туох элбэх баайа барар. Кстати говоря, пружинные узлы. Тоҕо диэтэр бу манна бу уже үс пружинный узел киирэн сытар манна. Хөп. Ол иһин обычный брус диэтээҕэр даҕаны профилированный брус диэтээҕэр даҕаны элбэх пружинный узел балар барар. Хөп. Манна курдук. Бу манна тоҕо диэтэр бу чашкаларыгар эмиэ таттарыахха наада. Бу мана манан аһаҕас соҕус буолааччы. Атааччы манан кыратык. Хөп, имбиир. Ол иһин бу манан эмиэ туттарыллаллар. Манан эмиэ туттарыллар, манан эмиэ туттарыллар, чээнньик курдук. Элбэх паайа пружинный узел барар. Атан үчүгэй буоллаҕа дии. Төһөнөн элбэх пружинный даҕаны хоччоннон эн бу син биир диэн брус мас хаһан баҕар усадкалыыр, хаһан баҕар хамныыр. Үйэтин тухары диэххэ да, наһаа да үйэтин тухары буолбатар. Бастакы үс иин сыл син биир хамныыр үчүгэйдик. Ол иһин пружинный узел бу усиление конструкции холобурата ити түннүк проемнарыгар, аан проемнарыгар игин обязательный буолуохтаах. То уон даҕаны уон биирдээх домокомплекпытын көрдөрдүбүт. Оннуттан хаҕам дьонугар биирэ диэххин баарабын. Хандал сааспыта тигинээн тиийэн кэллэ. Ол иһин Ким дьиэ туттарыан баҕарар, ким дьиэ туттараары туттар ото былааннаах биһи тэрилтэбитигэр биллээрин, биһи оттон убайбыт, ытыктыыр киһибит Мандар Уус эппитигэр дылатан саха киһитэ айар тутар буоллаҕына, кини буоллаҕына айыы киһитэ буолар диэн. Ол иһин биһи айабыт, тутабыт, оннуттан сөбүлүүр дьыалабытынан биһи дьарыгырабыт. Онон биһиэхэ кэлэ сылдьаарын ким дьиэ туттар былааннаах биһи улуус строитель-тутун арааһынай бу бу маннык курдук улахан дьиэлэргэ ити каркаснай дьиэлэргэ хайдах баар дьиэлэргэ тон тутарга бэлэммит. Онон чэгиэн чэбдик сылдьын дьоллоох буолун.